Pathian nih lam a kan hruai i Khrihfabu damnak kan pek i nihin ni ah pa le kan pa le upat pek hna ni an caah thlacam ni ah hi bantukin caan ṭha ka hmuh caah caan ṭha kan petu Pathian le hika hmun ah rami nan dihlak cungah lunglawmhnak bia nan cungah kaa lawm timi kha vun chim ta ka duh. Baibal cacang kan thimmi kan ṭial cangmi a si i pakhat hnu pakhat ka vun rel lai. A pakhatnak ah Exodus chungin ka rel lai. Dal kulnak relnak 12 Exodus dal kulnak relnak 12 ka rel lai. Nan nu le nan pa kha upat hna u. Nan nu le nan pa kha upat hna u. Cuti nan tuah ahcun Bawipa nan Pathian nih an pekmi hna ram ah hin saupi nan um lai. Nan nu le nan pa kha upat hna u, cuti nan tuah ahcun Bawipa nan Pathian nih an pekmi hna ram ah hin saupi nan um lai. Phungthluk bia dal 20 relnak 7. Phungthluk bia dal 20 relnak 7. Mipa cu a nunning kha a din i a ṭhat ahcun, mipa cu a nunning kha a din i a ṭhat ahcun, a hnu i a tefa hna cu thluachuahmi an si lai. A hnu i a tefa hna cu thluachuahmi an si lai. Kawl Baibal tein ka vun rel chih lai. ဖြောင့်မသောသူသည် မိမိဖြောင့်မခြင်းလမ်းသို့ လိုက်၍ သူ၏သားစဉ်မြေးဆက်တို့သည် မင်္ဂလာရှိကြ၏။ Cun a pathumnak ah phungthluk bia ṭhiam a si i 22nak relnak palinak ka rel lai. Bawipa kha ṭih mi toi ah i dor law rumnak le upatnak le nunsaunak kha na hmu lai. Bawipa kha ṭih mi toi ah i dor law rumnak le upatnak le nunsaunak kha na hmu lai. သင်၏ထာဝရဘုရား သင်၏ဘုရားသခင်ထာဝရဘုရား ပေးသနားတော်မူသောပြည်၌သင်၏အသက်တာရှည်မည်အကြောင်းသင်၏မိဘကိုရိုသေစွာပြုလော့။ Mah ka cu Exodus ta si. Kan relmi Baibal Cathiang kan dihlak ca Pathian nih thluachuah pe ko seh. Amen. Biatlang ah kan tarmi cu nan nu le nan pa kha upat hna u ti biatlang a si. Nihin pa le upatnak pekmi thluachuah halpiak ni ni sunglawi ni ah caanṭha ka hmuh caah thawngṭha bia chim khawhnak caanṭha ka hmuh caah hika hmun ah rami zumtu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha vun nawl ṭhan ka duhmi a si. Kan pale hna hi Pathian nih an kan pekmi a si timi kha hmasa chim ta ka duh. Caan vialte a uktu cu Bawipa Pathian a si. Vawleicung ah a ummi ni le thla le aa her lengmangmi vawlei vialte hna i le caan vialte a tlaitu hi Pathian a um lo ahcun zeihmanh lo a si lai. I kan sayapa pakhat nih pakhat te a chimmi ka lung chungah a chuah ngai pengmi cu vawlei aa he lengmang mi hi chikkhat te dir sehlaw Tahchunhnak hika hmun ah a dirmi keimah hi ka le kha vun ka vun phan lai. A pungsan thiam hman ti lai lo. Zei dah a lawh ti si ahcun motor a kal cuahmah mi ruah lo pin bri an auh tikah khi accident hna tong khawh si. Cun ka he ṭhutmi kha ka lei kha kai ummi kha ka lei kha thil kha ani cang lo pin um lai. Mah cun ṭha tein kan ruah chia cun vawlei pi hi ai hel i vawlei cung ah hin sai cio wala vei tampi a kal cuahmah mi vialte ni le caan le vialte Pathian nih a kalpi hna i nihin tiang ah him tein kan um khawh. Naite zong ah voi hnih voi thum an ṭialmi vawlei bantukin aa helmi lung a um i cucu vawlei cungah a rung tla si ahcun ti bantuk hna kha mu scientist pawl nih an hmuhmi. A vun tla rih lo caah kan vun nung rih a va si lai cu tahchunhnak ah. Cucaah cun ni le caan hna vialte hi Pathian nih a kalpi i kan nunnak zong khi a kalpi i kum le caan hi a kan kalpi caah nihin ni caan ah hin kan ṭhu kan dir kho i Pathian kan thangṭhat khawh hi a si timi kha vun chim ta ka duhmi a si. Cucaah cun Jeim caṭialtu zong nih Bawipa a hna tla ahcun cucu khakha kan tuah lai nan ti awk tu deuh a si. Thaizing, thaizing hmanh a si lo mu. Atu ah chikkhat te pum dih tikah rawl kan ei tikah zeidah kan cang lai timi hmanh khi theih har ngaimi si. Kan thei kho lo. Kan khua ah meeting kan tuah i tarpa hi meeting a rak kai ve Khrihfa upa a ṭuan tawnmi Ruahlopi ah rawl a ei lio bak ah a ha bunmi si a ha bunmi kha a dang ah a va lut i khuaruahhar ngai si mah ti a simi cu. Mi hmai bak i a khap lo i pakhat pa nih an inn ah kan kalpi mah a dang ah ha a va lutmi kha a lak piak i a cu tluk ka ni zak cu ni hin cu ka hin a fakmi nain mi hmai ka khap lo i ka cial hrimhrim lo ti. A fakmi nain mi hmai a khap lo ka mu. A cu rawl ei lio i rawl hna rawl ding si cu cucu ka ha cu ka va dawl chi se ti. Chim duhmi cu ni le caan hna khi kan tawn dingmi vialte hna khi Pathian nih a kan kalpi caah thil kan tuah khawh khi a si. Kum le caan hna kan pa le kan timi kan kum kan caan vialte hi Pathian nih a kan kalpi timi kha chim ka duhmi a si. Cucaah cun tunai kan relmi Baibal ah Bawipa kha ṭihmi toi ah i dor law rumnak le upatnak le nunsaunak na hmuh lai. Bawipa kha ṭih. Peng i ṭha phei ah na Pathian kha ṭih law ti. A hmasa bia herhmi cu mah kha si ko. Bawipa kha ṭih mi toi ah i dor law nunsaunak, rumnak le upatnak kha na hmuh lai. Cucu nawlbia pakhatnak a si. Cucaah cun Khrihfami kan nunnak ah a herhmi a herh tawnmi cu vancung kainak ding caah kan tuah khawhmi cu a um lo ee. Vancung kainak ding caah Jesuh nih a kan tuahpiakmi i rin i vancung kai a si. Sihmanhsehlaw vawlei cungah thluachuah hmuhnak ding caah tuah le ṭuan lawnglawng a rami thluachuahnak a si timi kha mana a si lo mu. Khakha kan thei dingah nihin ni caan ah ka chim duhmi a si. Israel mi hna an tuanbia ah Izipt mi hna innchungkhar vialte kha inn ka tung an ka ba thisen an neh lo caah vancungmi an ra i Izipt mi vialte fater an thi dih. Sihmanhsehlaw Izipt Israel mi cu tuufa thi ruangah an luat. Zei ruangah? A cungah an nenmi tuufa thi ruangah Israel mi cu an luat. Mah kha zeitindah tuah hna u tiah thawngthanh kha an theih lawnglawng i an theih khawh hnu lawnglawng an tuah hnu an luatmi a si. Cucaah cun siangpahrang innchungkhar in mitthli tlahnak le Izipt innchungkhar in mitthli tlahnak vialte a um ko nain khatlei ah an mitthli tla lomi, aa nuammi, fater a thi lomi innchungkhar cu Pathian mi le fa hna innchungkhar. Pathian biachimmi a ngaimi hna Israel mi hna chungkhar a si timi kha Baibal caah kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun Exodus 22 relnak 12 ah nan nu le nan pa kha upat hna u ti. Nan nu le nan pa kha upat hna u. Nawlbia a si. Nawlbia in luatnak si loin Pathian fa kan si hnu ah kan tuah hnga dingmi kha Pathian nih a kan cawnpiakmi kha hika hmun ah kan hmuh khawhmi rian a si. Rian fial kan si. Pathian pekmi tuah le ṭuan ding rian a si. Cucaah cun nihin ni caan ah nang le kei zumtu hna kan ṭuan dingmi rian kha ṭha tein kan i theih khawhnak ding kha a biapi ngaimi a si. Efesa dal ruk relnak pahnih nan nu le nan pa upat hna u ti kha nawlbia hmasa bi a si ti. Khakha nan tuah ahcun nan tuah ahcun ti mu. Kha nawlbia kha nan tuah ahcun lo hi hi Mirang ca si cun if Cucaah cun ka le hin na lim hnu lawnglawng ah a ra chap dingmi kha a si. Laipuai a ra dingmi a si. Tahchunhnak ah tangka kan pek hnu lawnglawng ah khim tein kan ei khawh hnu zongah laipuai i chap khawh a si. Na duh zat mu. Cucaah cun cutin na tuah lawnglawng ah ram chungah saupi na nung lai tiah chap chih a si. Pathian i fialmi kha kan tuah hnu lawnglawng ah nunsaunak le upatnak kha chap chih na si lai tiah kan hmuhmi si. Vawlei cungah kan zoh tikah nu le pa hna upatnak a thiam lo ngaimi kan tam ngai cang. Cu lawng si lo pa le nu le pa le hna zong nih fale hna zeitindah kan zohkhenh lai timi lei in chambaunak tampi a um cang. Vawleicung ah news tampi kan rel dih cang kan hmuh cang. Pale simi hna nih fale hna tlaihhrem hei ti bantuk, a nule hna nih um hei ti bantuk, a tam tuk rel cawk si lo. Ni fachiar tein zan fachiar tein nan hmuhmi a si. Zeiruang ah dah Khrihfa nunzia cawnpiaknak bantukin an kal ti lo caah mino hna an rawk. Chungkhar hna an rawk. Zeiruangah Pathian bia an dir ti lo caah an i tlaihmi kha zeihmanh a si ti lo i freedom timi minung in luatnak timi kha usan pek tu cang caah sualnak an kal cang. Cucu zeidah kham khawh lai? Khrihfa mi nih kan i cawnpiakmi Khrih cawnpiaknak lawng nih a kham khawh lai timi kha ni ni caan ah chim ka duhmi a si. Cucaah cun kan nu le kan pa cu kan upat awk a si. Na nu cu na nu a si, na pa cu na pa a si. Zeitik hmanh ah aa thlen bal lai lo. Thlen awk a ṭha lomi a si. Cucaah cun a hramthawk tein zeidah biapi kan ti si ahcun nupi ṭhi hlan ah va ngeih hlan ah biapi ngai. Innchung kawkhar pakhat an um ti si. An pa hi ai dawh deuh rua. Keimah phung ka chim caah ka si seh lo mu. An pa hi ai dawh deuh ti si. An fale hna nih khin nikhat cu bia an hal ti si. Ah ka pa ziah ka nu ma tluk mi chia hi na ṭhit duh ee an ti. A si maw ka fa? Ka fale hna nan nu hi mui chia maw ti. Aw ka pa nih hin ziah zei ruang ah hin dah ra duh an va ti biahalnak khan va tuah. I an pa nih bia chim ve hna i kha si ahcun nikhat cu rian a fial hna. Khah Nam i ken cio u law ramlak ah va kal u a ti. Mauram a si rua, rua kha tampi a umnak va si i va kal u law rua kung kha pakhat cio nan ra put lai, nan va hau lai ti hna. I namte khan i ken i an ra put cio ti si. Pakhat hnu pakhat a zohpiak hna tikah a kuaimi khi a tam ngai. Ziah ka fa nang hihi mah tluk rua a tamnak lakah mah tin a koimi hi na rak puh ti si. Ka pa ka va kawl ka va kawl i dakaw mai a ṭha deuh hnga tin ka kawl ka kawl i kai ṭhial kai ṭhial i mai ka rak puh cu ka hau cu voikhat ka hau i voikhat hau lawngah nan rak puh lai na ti ka hau cu ka vun zoh cu a kawimi dakaw va si ngai cu mai hi pakhat pa zong pakhat pa zong pakhat hnu pakhat hei zoh piak hna tikah mi hmai ah inn hmai ah hitin an vun tong tikah khan a vun dir tikah khan a va ṭha lo ngaimi kha a lang ngai mah kha ka si nupi ṭhi cu mah ka si e ka fale hna voi hnih va ṭhi ṭhan khawh si lo e ṭhit khawh hnu nu cu nan nu si cang A ṭha deuhmi ka hmuh tik zongah ṭhi ṭha lo ṭha lo. I cucaah cun kan nu le hna an si zongah kan pa le hna an si zongah kan hnulei pakhat nih ca ka kuat i na za ngai ko a ka ti. Phundang in si lo maw? Nai na tung a niam tuk a ka ti. Pakhat cu ka chim ti lai lo. Le ka tung hna kha tuah ṭhan awk a ṭha ti lo cu mu. Zeitluk ka niam zongah zi si le sui ṭhai le sui ṭhapar le ngun hlei par i an pa ka si cu. An pa thim a dang kha thim ṭhan awk a ṭha ti lo. Zeitluk nan i saṭal zongah an pa le nan si kho lo. Cucaah cun kan nu le kan pa hna cu Pathian nih a kan pekmi Khrihfami hna nih nupi voikhat ṭhit ah va voikhat ngei ah mah cucu Pathian nih bia a kan kamhmi le ṭuanvo a kan pekmi a si. I cucaah cun kan nu le kan pa hna cu kan upat awk a si timi kha Baibal cacang he cherchan in ka chim duhmi a si. Cucaah cun kan nu le kan pa hna hi zei ruangah dah kan upat hna? An thiam ruangah a si lo, an muai dawh ruangah a si lo, an rum ruangah zong a si lo, san an tlai tuk ruang zongah a si lo. Zei ruang an si lo, na nu a si caah, na pa a si caah na upatmi a si. Cucaah nawl chom ding zong si loin mas a si. Lo ko lu ya tuah hrimhrim ding a si. Tuah hrimhrim ding kan tuah hrimhrim ding mi rian a si. Cucaah cun nihin ni caan ah ser tunai hna tunai zong hlan sa minhmuh Pathian nu le pa an si. Pathian cu kan hmuh khawh lo sihmanhsehlaw Pathian a zumtu hna nih cun nu le pa kha hmuh khawhmi Pathian an si caah nu le pa upat kha kan rian a si. Phaya taya tangka mimba saya ka dawh pa an ti mu. Phaya Pathian cu pakhatnak a si. A vun changtu ah nu le pa an si. Pathian na biak hnu ah na ṭih a pahnihnak ah inn ah a ummi na nu le na pa an si. A vun changtu ah sianginn ah cachimtu saya hna an si. Mah khakha kan nunnak ah nifatin te a cheikhan a cheikhan man luat phu yan a i ci. Khrihfa kan nunnak ah a caancaan ah kan luan tawnmi cu lam kan pial tawnmi cu a cheikhan basic kha kan kal tak tawn. Caan hna hi A B C D le ka ci ka khui thiam in rel khawh a si lo. Iyo iyo in tang hra tang khat tang hnih a vun kaimi hna khi an vun ong lio khin a ṭhami lo ko nain a zici taktak mi tang li suya si cun tang riat tang hra an vun phan ah khin cun a cheikhan um lo khin cun tla thluahmah cang. Tang hra on lo ahcun tang tang cheu he ai khat an ti Kawlram ah cu chim duhmi cu. Ka chim duhmi cu basic timi Khrihfami kan nunnak ah a hram kha a hrampi kha zeiti si timi kha kan thei hau ngaimi thil a si timi kha ni ni caan ah kan thei ṭhan ding ah ka vun chim duh ṭhanmi a si. Pasa ka ṭuannak kum hra hlei si cang i ka rian ṭuannak ah zeipipa lo a si nain a ka lawmhter ngaingaimi thil pakhat te ka vun i chim hna lai. Cucu zeidah si kan ti si ahcun Thangtlang hna kan va kal, Hakha hna kan va kal i khuate na rami kan member pawl hna khuadang mu kanmah khua si lo. Kha nih an vun kan tlai pastor pa, siapa na dam maw tiah mi hmaipi ah an vun kan au tikah kan i lawm tuk. Kanmah hmanh nih mah tluk i ṭhiṭhan kan thei ti lomi hna nih mi hmai ah siapa, pastor pa na dam maw kan ti tikah kan sinak kha kan theihter ṭhan. Ziah an khua ka va umnak tlawmpal te rian ka va ṭuanmi kha pei mah tluk ah a thinlung ah rian ṭuan i mi hmai ah sayapa ka pastor pa ti ngam i kut tlaih kha Kawl holh in cun piting a um ngai. I ka chim duhmi cu mi hmai ah ka nu le ka pa tin au khawh a biapi ngai. Dr. Van Bik nih kum zakhat puai lio i a chim kha. Hlan lio ahcun kan nu le kan pa hna hi kan nu le kan pa an si tiin chim ding khi an har ngai ee. Sihmanhsehlaw atu cu Laimi ram kip ah nan phan cang i kan Laimi a si tiin kan i zahpi ti hna lo ee a ti. Cucaah cun kannih dirhmun zong ah nihin ni caan ah Ka nu a si, ka pa a si, ka pastor pa a si, ka president pa a si, ka Khrihfa upa pa a si tiin mi hna nan kan zahpi sual maw? Kha bantuk thinlung kha biapi ngaimi thil a si. Sinak a tlamtling lo ruangah, a chambau ruangah hihi cu a si deuh lo tiin a kilei ah va kal i vai thuk kha nunzia hmaan lo a si. Cucaah cun zei ruangah dah kan upat hna lai? An sinak kha mi hmai ah le Pathian hmai ah upat zia thiam hna u sih timi zong kha vun chimh ka duhmi a si. Phungthluk bia dal 20 relnak pasarih Mipa cu an nunning kha a nin i a ṭhat ahcun a hnu i a tefa hna cu thluachuahmi an si. ဖြောင့်မသောသူသည် မိမိဖြောင့်မခြင်းလမ်းသို့လိုက်၍သူ၏သားစဉ်မြေးဆက်တို့သည် မင်္ဂလာရှိကြ၏။ Ka ṭha ngaimi Bible cacang si. A dingmi thil a tuahmi cu amah a tuahnak lehlam kha a zulh i a um i a tuah a ṭuan a si ahcun a tefa hna cu thluachuahmi an si lai ee. Nangmah na tuah ruangah thil ṭha na tuah ruangah na tefa hna kha na fale hna na tefale hna kha thluachuahmi an si lai ee. Fanu tam deuh a ngeimi nih tahchunhnak Khah, bia tam tuk in chim hlah mu. Na fale hna pe tampi in um rih hi an i ti tawn. Pakhat le pakhat. Zeiruangah va ngei rih lomi fale hna tampi an um tikah bia an chim ngam lo. Cu ve bantukin a herhmi thil cu kan hnulei ah zei nih dah a kan zulh te lai timi kha ruah lo awk a ṭha lo. Cucaah cun kan nunnak ah a herh ngaingaimi cu dinfelnak, dinnak kha a biapi ngaimi a si. Phiangmah chin timi cu a tuah in tuah dingmi si. Action mu. A bia lawng in si lo. Hmur le ka lawng in si loin action in langhter dingmi kha a si. Tahchunhnak ah kan chim si ahcun Thawngmai Chin zumh awk tlakmi sinak le midin fel timi khi a foi nan kan thei ko buin kan chim si ahcun midin fel nih cun tangka a fir lai lo. Fir lo in a um lai. Hakha a foi bik nain chim khawhmi a si. Cucaah cun Pathian nih Kan nunzia ah kan tuah dingmi a kan chimmi kha na tuah na ṭuan a si ahcun mi thluachuah na si lai ee timi kha Baibal nih hin ni ni caan ah a kan chim duhmi a si. Cucaah cun 22 relnak pali ah kan rel ciami kha Bawipa kha ṭih, mi toi ah i dor law rumnak le upatnak le nunsaunak kha na hmu lai. Aho paoh kan si ah upat hi kan duh cio. I mi va upat tu khi zei kan ti lai kan thil a rit ngai ta aung le Nan ka ruah tikah ka hin kan kan ṭhawng kan thiam ngai ko rua ka timi cu voi hnu voi thum zong ka chim cang ko nain rian kan ṭuan tikah a cunglei boss te hna upat cu kan thiam ko lai. Mah kha zei ruangah dah si kan ti si cun lahkhah kan duh ruangah a si. A foinak bik in mu na upat lo zei ah na rel lo cu rian hna nih chuah khawh. Mah bantuk kha duhmi um ruangah upat kha si loin kan nu le kan pa hna hi kan upat kan ṭihzah kan timi hna hi an cung i anmah sin pakhat khat a ra lai timi ruangah si lo na pa na nu si caah upat ding rian kha Khrihfa mi hna nih kan rian a si. A che khan kan timi kha na tuah ding hrimhrim rian a si. Cucaah cun na hmuh duhmi a um ruangah chikkhatte va upat kha si loin na nunnak hrimhrim nih amah ṭihzah le toidor nun kha upatnak thinlung kha na ngeih ding kha Baibal nih a kan chimmi a si. Luka thawngṭha dal 20 le dal 2 52 chungah kan hmuhmi cu cuticun Jesuh cu Nazareth khua ah khan a kir i a nu le a pa kut tangah nawlngai tein a um. Nazareth khua a kir i a nu le a pa kut tangah nawlngai tein a ṭhang. A nu le a pa rian kha a bawmh hna. Jesuh nih a pa le tamah ṭuanmi rian kha ṭha tein a bawmh. Cucu a nu le a pa kut tangah ṭha tein toidor tein a um ee ti a vun i pe ṭhanmi cu khakha cucu a nu nih a lungthin chungah aa ken ti i aa cinken ti ee. Zumh awk tlak tein a ra nunnak kha nihin ni caan ah Jesuh tuanbia ah kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun a tuah dingmi rian kha nikhat hnu nikhat kum khat hnu kum khat a tuah hnuah a pa rian ṭuan kha ai thawk. Cucaah cun keimah lei kap in mu ka uar lo ngaimi Laimi nunnak pakhat a um. Cucu zeidah si ti si ahcun hlanlio cu a ra sual ngai ko nain atu cu piangthar tuk cang. Hi bantuk hna hi pe Pathian nih a hman deuh hna cu timi hna khi a hmaan pah ko nain a hman thlumi si lo. A si ahcun kan fale hna khi va sual dah ko u law An tlangval hnu ah vun piak thar ve law mi hman deuh nan si ve lai timi zong khi a sawh khawhmi a si. Kha bantuk kha papek in mu usa pen chim kan hmang ngai. Hman te mi pawl he cu Pathian nih hman lem hna lo kan ti lai cu mu. Laimi pawl khan he kan ve sual ve mi cu. Hrawl ngai cu a rak tu pawl khan piangthar hnu ah kan hei uar deuh ti pawl hna ke ka hei hmuhmi keimah nih duh lo bia mu. A hman lo hman lo kha mah tein innsa tuah chim hna seh. Chim duhmi cu chim duhmi cu ni ni caan ah kan nunning ah Jesuh zong step by step tein a pa le a nu kut tangah toidor tein an um. Mah khon hnu a pa rian ṭuan ai thawk. Nikhat hnu nikhat Pathian mi hma Pathian nih a hmanmi Fapa sinak kha Baibal ah kan hmuh khawhmi a si. Jesuh nih chim ṭhanmi cu kei cu minung nem le mi toidor ka si caah ka nawl hi i cawn ve u. Kawl holh in kan chim ai sai nga than hai ni khan cia lo a ṭha ngai. Karate hna khi na thiam duh ahcun nanmah tein thiam khawh si lo. Karate a thiammi sinah va kal i va cawn a hau. Cucaah cun mah hi voi hra thong, hitin voi hra tin ti ahcun voi hra ti ding si. Mah hi zeitin, mah hi ka tuah ruangah zeitin ah ka um lai timi kha hal, a hal a hau lo. Ka cawn bal lo nain mu. Tuah timi kha tuah a hau. Mah hnu hnu ah nangmah na thiam ding kha karate sayapa nih a thiam caah an chimmi a si. Mah hnu ah na thiamnak kha ra te lai. I cucaah cun Pathian nih hin Jesuh nih hika hmun ah a chimmi cu mi toi ah i dor, minung nem ka si, ka nawl hi i cawn ve nga ṭhai hnai ning khai ni upadi ta mya ko nga ṭhai hnai ning khai jawa ti kha a chim duhnak a si. Ni sanit pawl kha keimah sinah ra cawn u tinak kha a si. Cucaah cun kan si ah pong ah asiloah evangelist pong ah pastor pa pong ah Pathian pong ah nifatin te na um ko si ahcun amah sin na rami fimnak le thluachuahnak kha na hmuh lai. Cucaah cun phungthluk bia maw a sam ah ka vun philh i ka innka pong ah nifatin te a ka hngahmi cu thluachuahmi an si. Amah sinah va kal i amah sinah nifatin te a ummi pawl hna cu thluachuahmi an si. Amah sinah ni upadi ta mya ku khai yu pa. Amah sinah um hau. Amah hi i pehtlaih a hau. Cu lo ahcun a biathli le amah nih ṭuanter a kan duhmi kha zeitik hmanh ah a kan chim lai lo timi kha Baibal nih nihin ni chan ah a kan chim duhmi a si. Cucaah cun amah Jesuh nih a kan chimmi cu mi toidor, mi nunnem ka si, nu nih ting mui to a te ta nu hmai si le amah sinah um mi toidor ka si ka nawl kha i cawn u. Nawlbia si lo. Khrihfa mi hna nih amah kan zumh hnu ah kan tuah thluahmah dingmi rian pakhat hnu pakhat a si timi kha chim ka duhmi a si. Asiahcun a donghnak lei ah tlawmpal te chim ka duhmi cu nu le pa le hna zong nih fale hna cungah kan tuah dingmi thil tampi um ve. Fale hna nih nu le pa cungah kan tuah dingmi tampi a um bantukin nu le pa a simi hna zong nih fale hna kha zeitindah kan zohkhenh lai timi thil tampi um ve. Efesa chung zongah kan hmuh kha. Efesa cakuat chungah kan hmuhmi kha Nu le pa hna nan fale kha an thinlung seh ti hna hlah u. Khrihfa ziaza le cawnpiaknak hi tu ṭhanter hna u. Khrihfa nunzia le cawnpiaknak hi tu ṭhanter hna u. Khrihfa nuncaan ziaza tampi nih hin vun chim cio hna law kan ti hna sehlaw chim ding tampi kan ngei lai. Sihmanhsehlaw pakhat te vun chim ka duhmi cu Hmur le kaa in a chim khawh lo zong ah nucaan ziaza in chim kha biapi ngaimi thil a si. Reverend Peng Thang nih voikhat a chimmi khusi kan tuah lio ah a tuah lio ah mi bantukin kut nih beng thiam lo zongah a kut bengmi pawl kha va soisel hna hlah a ti. Ka lungchung tein va ṭhaukhan hna law vai lawmpi ko hna. Kannih cu kanmah pungsan in an um lawngah khin piangthar hna kan ruat cu mu. A si lo he. Kan va tuah thiam lomi le kan va theih lomi tu kha cu thazaang cam deuh hna u sih law a lawmpi zia le nunpi zia kha thiam hna u sih. Cucaah cun Khrihfa kan nunnak ah a herh ngaingaimi cu Kan nunzia in kan fale hna asiloah kan member hna maw hruaitu kan si tikah member hna maw kan hnulei a rami pawl vialte hna kha kan nuncan zia in an chim a hau. Chim a hau. Cucaah cun Jesuh nih a chim bantukin Mi toidor ka si, mi nunnem ka si, ka nawl kha i cawn u tiah a chimmi kha a si. Na umtu ziaza kha a din ahcun na tefa hna cu thluachuahmi an si lai i nangmah ṭhatnak na tuah ahcun na hnu i a ummi tefa hna kha thluachuah an hmu lai tinak kha Baibal phungthlukbia nih a kan chimhmi a si. Cucaah cun na tuah man, na ṭuan man kha Nihin ni caan ah kan fale hna zun dingmi le thluachuah a vun zulh dingmi kong kha chim a kan duhmi a si. Pathian nih siter a kan duhmi, Pathian nih amah duhning in lam a kan hruai i chungkhar ah kan umtu ziaza siseh, cun fale hna le nupi le hna cungah kan ṭhut ding, kan umtu ziaza ding vialte hi amah sunpar lianngannak ding caah kan nung a hau. Cucu Pathian fale hna kan sinak kha nikhat hnu nikhat langhter ding kan si. Cucaah Efesa cakuat chungah cutin na tuah ahcun ram chungah saupi na nung lai. Ram chungah saupi na nung lai. A tehsi chin nun khua saunak cu Bawipa sinin a rami a si. Kan Baibal chungah tampi kan hmuhmi chim a si ahcun chim ding tampi a um. Pathian nawl zulh ruangah mi fel an si ruangah an nunnak chapmi zong an um. Cucaah cun ni caan ah Pathian kha ṭih mi toi ah i dor law amah ṭihzah bu tein ka nung ko a si ahcun na nung a si ahcun fale hna amah Pathian bia le hla in cawnpiak hna. Fale hna sin rihmi cu pa hna kha upat hna law cu ti nan tuah ahcun ram chungah saupi nan nung lai ti chapchih a si. Cathiang kan chimmi kan dihlak caah Pathian nih thluachuah pe ko seh. Amen.